Ko ia ʻoku tui pē sai kiate au, neongo kuo foki ia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku tui pē sai kiate au, ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa e hako ko eni, pea te ne tuʻu mai ki he ʻuhinga filiFili. Ka hili hono fili kuo fakauma ki heli. Ko ia ʻe ʻi ai ha kakano ke ʻamanaki ʻa Sihova. ʻE ʻi ai pē ʻamanaki ʻa e kau taʻu, pea ko hoku ʻuhinga ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai, ʻo pehē. Naʻe ʻikai ke tau kau mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi ko e ʻikai ke tau lava ke kau mo kitautolu ha meʻa. Ko Sihova naʻa ne tuʻuaki, pea ko Sihova ʻoku ne toʻo atu. Mālō pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ka taʻe meʻa hake ke tau hiva, naʻa nau 549, ʻo Sīsū. 549, ke tau hiva. Ke Siasi, ko e tupuʻanga ʻo e meʻa hono kotoa, ko e ʻAfiona ko e Laumālie fai fakamoʻui, mautolu ko e laumālie. Pilinisi, ko e tatau ko ia. Finangalo ke hoko ʻi he maama ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Tuku mai ʻa e mafai. Faʻahinga ʻo e tangata, ʻe maama ko eni mo e hala fononga, ʻo e ngata. ʻOka e melino, ke ʻalu ʻaki ha fana ʻa e tangata. Tau ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Tō e vai ki he funga ʻo e fonua ʻo e tāpuaki. Lave ai ʻa e mamaʻo mo e ofi, ʻa e tui pea mo e taʻetui. Hā ai ʻa e ʻAfiona ʻo nāunau, ʻa e ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻOtua ʻo e melino, ʻOtua ʻo e fakakātaki ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakamalu ki ai ʻa e mau moʻui. Tuʻu ʻa e ʻaho mo e taimi, tuʻu ʻa e tangata ki he ngaahi fatongia. ʻUnuʻunu mai ai ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoni ko e ʻaho ko eni, fai ʻa e hikilā, fai ʻa e lau atu ʻa hoʻo Tamai ʻo e ʻEiki ko Tuʻi Hātuputapetā. Pule ʻo taʻeueʻia ʻa e ʻAfiona. Māmani, ʻikai ke toe fai ha nima. ʻOku heni ke fakamoʻoniʻi, ʻaumālie lelei pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Pilolevu Tuita. Maʻa e fai. ʻA matāpule ʻa Taulaʻeiki. Naʻa foki, nautolu e ngaahi tuʻunga mo e lakanga ʻoku fai maʻananga e meʻa hono kotoa. Ko e taʻanga ʻa ia ʻoku mau ʻi ai. Mau lotu mo hūfia atu ʻa e Laumālie ʻoku hake atu. ʻIo, ʻi he fatongia mo e tōʻonga, maʻu ʻa e ʻAfiona, ʻoku fakamalu ʻi he pekia, kae hake ki ai ʻa kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko eni ʻa e hala ki he moʻui, tui mo tekaki ki ai. Pono ke tauhi, muʻomuʻa ʻa e fekauʻaki fakakaungāʻapi. Fatongia naʻe hā ʻi hoʻo Tamai ʻa e ʻEiki, tauhi ʻo e fāmili, ʻilonga ʻa e tuʻu fatongia kuo ne fai. ʻEiki, ʻoku mau lotu mo hūfia ki he ʻAfiona, ʻa e feitaulalo, ʻonia, tali ʻa e Laumālie ʻoku hake atu ki he ʻAfiona. ʻE ngalo ʻi heʻemau lotu ʻa e fāmili, ʻa e fānau, mamaʻo ʻo e ofi. Tapa e loto, ʻe tau mai. ʻOku maʻu ai ʻe hoko. ʻE nofo ʻemau moʻui ʻi he manatu, ʻe nofo ʻemau moʻui ʻi he ngaahi ʻata, ʻi he ngāueʻaki mo e faiʻaki ʻoku mau fai. ʻOku ngaahi koloa, ngaahi mataʻi ʻiate kimautolu. Fononga mo ia ki he fanga, hoko ai ʻa e ngaahi nāunau, ʻulungaanga lelei, ʻo faʻifaʻitakiʻanga ke muiaki ʻi kimautolu ʻoku muiaki. Lotu mo hūfia ʻEiki, kau ange ʻi he fānau mo e mokopuna, ʻonia ange hala fakafiemālie ʻiate kimautolu. Fāmili mo e siasi ʻoku nau ʻi heni, kae ʻatā ke mau foki atu. Fatongia ʻo e hā. Hūfanga ʻia Sīsū Kalaisi ʻo kole fakamolemole. Fakaʻehiʻehi ʻo taʻetā. Kau mo ia kimautolu ki he ʻaho mo e maki. Fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Kātoa ʻa e fatongia ʻo e ʻaho. ʻIa Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻa Mōsese, tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe fanau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo tele vave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻui tafuʻoa ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaonga, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi loto mo e ʻaho ki he 80, ʻo tokiki ʻana ko e ʻamanaki mo e muna, ʻe ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e houhau ʻo hono mamafa, ko e lahi ʻo e tuputāmaki, tā mongi ia. ʻE aʻu mai ke mau fuakufua pē ʻo mamae ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. ʻO mākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau lava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ʻa e fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivai ʻi he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā ho ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki ko homau ʻOtua, ke ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fuʻu tuʻumaʻu ia. ʻĒmeni. ʻA e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku tō, ka ʻe hai ʻoku ke tō ʻa e sino ʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ke faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Ka ʻe hai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae pehē, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha pē e kakano ʻo e manu, pea taha pē e kakano ʻo e manupuna, pea taha pē e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Kae ka ʻoku taha pē ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha pē ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha pē ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga e meʻa efu na, pea ʻe maʻu ia e faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga e tupu fakalangi na, pea maʻu ia e faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO maʻa hokosi ʻe ʻauha, ka taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻe taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fā hoʻo huna? Ko e hū ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, tapu ki he Kilole Tuita, tapu ki he Pau. Tapu ki he Motuʻa ni, fakahoko atu e kiʻi hisitōlia nounou ʻi he talatalanoa ʻa e tangataʻeiki ko eni, ko Siosiua Toeapatai Veikune. Hoko atu ʻa e Pilinisesi Kilole. Kau hono ʻomi ke fai e hisitōlia ni. ʻI he feituʻu na. Ko hai pē koe ko tau. ʻOku ou vakai atu kuo ke ʻosi fakaʻofoʻofa. ʻOsi tonu ke folofola koe. Kāinga. Ko e meʻa pē ʻoku ou vahevahe atu he ʻaho ni. ʻOku ou fiefia. Neongo naʻe fai ia ko e fāmili ia, e tuʻunga ne tonu. Ke fakafetaʻi. Tā sīpinga lelei tamai ko eni. Tamai tauhi mali lelei. Teʻeki sio ko kāinga ʻi homau ʻapi. Faʻē lelei kai. Faʻu taʻahine ki he wheelchair. ʻAlo. He ko e mā ko ia, ke haʻu ke lotu taʻahine. Ka mau ō atu ʻo teke mai ke lotu. ʻIkai ke ne loto ke mau teke, loto pē ia ke teke hono muʻa. Mau mā ke fāmili ʻo ʻave ʻa. Mau ʻilo mau kisia mai. Ka tamai ko eni ka te teke pē hono. ʻO tuku mai ki muʻa. Fononga ki mui. Taimi lahi mau. ʻE lolo. Haʻu ʻa ko nofo muʻa kae nofo mui ko e ke ko. Kae pehē pē tamai ko eni. Pehē ai, ke mou tauhi mali lelei. Ke tauhi pē. Ke heni ke tauhi pē. Ke mali. Taʻahine Princess Kuini Sālote Lautoka Pelea, ke vahevahe ʻa e meʻa kuo ʻoatu ki he tamai ko eni. Houngaʻia, houngaʻia. Pea tuʻunga ʻe Kafeleni. Meʻa mai, kuo pau, fakamanatu tamai ko eni. Lau ʻa ʻofa. Lau ʻa Haleluia. fāmili, koeʻuhi ko e pekia ʻa Sesiua Niuhalapatai Veikiliki. ʻUluaki tohi ko e Fale Alea Tonga, ʻaho Tuʻapulelulu, hono 8 ʻo ʻOkatopa, ʻo e taʻu 2022. Lau ki Feikule mo e fāmili ʻi Haʻateiho, Tongatapu. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ke fakahoko atu ʻi he tohi ni ʻa e pōpoaki ʻofa ʻo e ongoʻi fiekaungā mamahi moʻoni mei he Fale Alea ʻo Tonga, koeʻuhi ko e tau fakafakapa kuo hake tonu ʻi homou loto fale, ʻo mole ai ʻa Siosiua Tuʻihalapatai Veikune. Ne kamata ngāue ʻa Siosiua Tuʻihalapatai Veikune ko e taha ʻo e tauhi fale ʻa e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he ʻaho 14 ʻo Sune ʻo e taʻu 2021. Naʻa ne fai fakamātoato hono fatongia ʻi he mateaki liʻoa mo e ʻofa fonua moʻoni. Naʻe ʻilio ʻi heʻene ngāue ʻosi ʻa e Tonga ʻa e malu ʻo e melino ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku manatua ia ʻe he kau ngāue ʻa e Fale Alea ko ha tamaioʻeiki potungofua, loto fakatōkilalo, mo fofonga malimali. Pea naʻe fakaʻapaʻapaʻi ia ʻe he tokotaha kotoa, ʻo tatau pē ki he houʻeiki mēmipa mo e kau ngāue ʻa e Fale Alea. Naʻa ne poaki mālōlō mei he ngāue ʻi he ʻaho 2 ʻo Fēpueli ʻo e taʻu 2016. Ko e lava kakato ia ʻa e taʻu ʻe 4, māhina ʻe 7, mo e ʻaho ʻe 23 ʻa ʻene fua fatongia tōnunga maʻa e Fale Alea ʻo Tonga. ʻI he ʻaho ni kuo ne tatau mai ki he fāmili, fonua mo e siasi. He kuo ne lavaʻi ʻa e tau lelei, pea kuo ne ikuna ʻa e fakapuepue. Kuo fasi e ngalu mei ʻitāniti, pea kuo ne toka kone ki hotau ʻapi fakalangi. Kuo toka ʻa Siosiua Tuʻihalapatai Veikune ʻi he ʻaho ni ʻi he nonga mo e fiemālie, pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga. Ko e tumutumu ia ʻo e fakaʻapaʻapa ʻo e manatu ʻofa ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ko hotau tokoni mātuʻaki ofi he mamahi, mo e ʻamanakiʻanga ʻi he kahaʻu, ke ne ʻōʻōfaki kimoutolu ʻaki ʻa ʻene ʻofa taʻengata mo e nonga ʻo ʻene kelesi ʻi he fakamasiva lahi kuo hoko. Tau fua kolosi pē, he ʻikai fie fai. Ko e kalauni ʻoku hā mei heni, tau lava pē ki ai. Toka ā Tuʻihalapatai, ko e ʻofa. Hili e ngāue, mālō koā. Hili e kolosi ē, maʻu e kalauni. Fakaʻapaʻapa atu, Lord Fakafanua, ʻEiki Sea, Fale Alea ʻo Tonga. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e tolu-taha ʻo e ʻOtua, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu e potu toputapu ē, ʻa e tapu ʻi he fai ai ʻa e talanoa, ko e fakafeangai mo e ʻOtua. Tapu e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Taʻahine ko Lupepauʻu. Fakatapu ia ki he fakaʻeiki, Siosiua Tuʻihalapatai Veikune. Kapau ʻoku tupou, ka mālō tangi. Ka kia lotu ki ʻAfitu ko e ʻulumotuʻa. Pea fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Kau fakalāngilangi ʻo e ngaahi fonua muli. Fakatapu ki he Palesiteni Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, Semisi Fonua, ʻoku ne kau mo kitautolu ʻi he pongipongi ni. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo Vailoto, Faifekau Mālōlō, Talēkita ʻo e Potungāue ʻEvangelio, Faifekau ʻo e Potungāue, pea mo ha lotu. Tapu Elisapesi. ʻE fakahā atu muʻa, leka mā ʻa e fale ʻo e pekia, maʻa e fanga mokopuna. Tapu ki he Kalake Pule ʻo Fale Alea Tonga. Kae ʻumaʻā e Sātini Leʻo ʻo e Fale Alea. Tapu ki he ongo fāmili, pea ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Tapu atu ki he kōunga, kae ʻumaʻā ʻAlaʻala ʻo Sialati. Siaʻatoutai kae ʻumaʻā e kāingalotu, ongo kau hiva, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke fai ʻa e malanga fakamāvae, pea mo e tangata ʻo e fonua, ko Siosiua Veikune, Tuʻihākotai Veikune. Kae ʻatā muʻa ange mo e kiʻi motuʻa mei Ngāmoho, ko e mokopuna ʻo Fāupo, ke fakakakato ʻa e fatongia mamafa ko ē. Ke ongoʻi ʻa e siʻi moʻua e kau taki ʻo e siasi ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Kae ʻomi ʻa e fatongia ko eni, fuʻu lahi e sū. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki ʻo e fonua pea mo e siasi. Fakafofonga e Palesiteni ʻo e siasi, maʻa e Sekelitali ʻo e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kiate koe Taʻahine, ʻumaʻā e fale ʻo e Tuʻi Haʻateho, ne meʻa mai ki he ngaluope ʻi he houa ni. Ke hapai atu ʻa e fakamālō ʻi he loto houngaʻia ʻa e siasi ki he tōnunga fai fatongia ʻa Siʻi Siosiua Tuʻihākotai Veikune. Pea kuo ne lavaʻi ʻa e tau lelei. Pea kuo ne kau he kau fakapuepue ki he taloni ʻo langi. Mālō e ngāue lahi. ʻOua ke fiefiaʻanga ʻo e. Kau ai e 15 ʻa e fōtua he kelekele ʻo Haʻa Falekisi, pea mo ʻeku maheni mo e pekia. Meʻa ʻoku ou fakamatala ki ai ʻElisapesi he ʻaho ni, ko e tangata ʻo e fonua, ko e tangata fofonga fiefia he taimi kotoa pē. ʻAho ni ko e Saame, ʻaho ni ko e Saame 23. Ka ko e Saame manatu pē ia ʻo e pekia. Taimi ko ē ne malanga pō leʻo, ʻikai ke toe hiki, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe veesi pē, ko e Saame ia pē. Ko e Saame ia ʻa e kakai, ko e Saame ia ʻoku maheni mo e Kalisitiane. Ko e Saame ia ʻoku fiefia ai ʻi he siasi, fiefia ai ʻi he fāmili, fiefia ai e fonua, ka ko ʻene Saame ko eni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatoʻotoʻo au ʻi he ngaahi toafa mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fanongo. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo te u ʻalu pē ʻi he teleʻa malu ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha tō, he ko koe ʻoku ma feohi, ko siʻo toʻotoʻo mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ne teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē, ʻoku ne palipalilolo ʻa hoku ʻulu. ʻOku fonu makohua ʻeku ipu. Ka ʻe taupili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ia ʻo lauikuonga. ʻAneafi naʻa tau fakamavae ʻaneafi mo e kiʻi valevale, tā ʻoku ke nofo langi. Kapau ʻe ʻikai te mou hangē ha tamasiʻi, ʻikai te mou tā ʻo mo e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e ʻaho ni, toe ui mai kitautolu ke fai e fakamavae mo e tangata ʻo e fonua, tangata ʻo e siasi, taʻu 83, māhina ʻe 2, uike ʻe 3, mo e ʻaho ʻe 6. Ko e tangata taau mo feʻunga mo e nofo langi. Ko e ʻaho ʻo e kau nofo langi. Pau ʻe fatu hano fakatatau ʻo e folofola Saame ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea, ko e leʻoleʻo māfana. Ko e leʻoleʻo māfana. Ko hono fakaʻuhinga ʻi he tohi Talauhinga ʻa e Tonga, ko e talauhinga ko e kaumeʻa kuo ʻosi teuteuʻi maʻu ke fai ha tokoni. Ko e leʻoleʻo māfana ʻa e pekia. Ko e tokotaha kuo ʻosi teuteu ke ne fai ha tokoni ʻi ha feituʻu, ʻi ha ʻaho, ʻi ha taimi. Mahalo ko e teuteu ʻe fai ko e tokotaha pē naʻe ako lelei. Tokotaha pē ʻoku ne ʻilo e ngaahi ʻaho, mo hono ngaahi kuonga, mo hono ngaahi fiemaʻu. Mahalo pē ko e teuteu naʻe fai ko e tokotaha ʻoku faingofua ke feohi mo ia, faingofua ke talanoa mo ia. Ko e teuteu ko e tangata pē ʻoku fiefia mo nonga, tauʻatāina hono loto. Pea ʻoku ne fekumi ki he meʻa ke fai ʻaki ʻa e tokoni. Pea ne ʻilo e founga ke fai ʻaki ʻa e tokoni ko ia. Ko e nāunau ē ʻo ha leʻoleʻo māfana. Ko e natula ia ʻo ha tangata ʻe ʻiloa ko e leʻoleʻo māfana. Fatu ʻa e Saame ko eni ko e Saame ʻa e tuʻi loa ʻo e ngaahi kuonga. Saame 23. Ko Sihova, ko Sihova hono tauhi, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe masiva ai. Talaloto e tangata fatu Saame. Tokotaha ia ʻoku fai ki ai ʻene falala. Tokotaha ia ʻe fai ki ai mo tuku ki ai hono loto he taimi kotoa pē. Ko e tauhi ʻo e kāinga. Ko e tauhi ia ʻo e fonua. Ko e meʻa ʻa e hisitōlia ʻo e mai ʻo nofo mai ʻi Iapesi. Ko e ʻalo ʻo e Tuʻi Tonga Fefine. Ke malu ai ʻa e kau faifekau. Ke tokoniʻi kinautolu ʻo nau fatongia fakalotu. Talu mei ai, mo e hoko e fuʻu teleʻa, ko e fuʻu toafa Laumouka. Fuʻu teleʻa ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻa e Tuʻi Hahake. Hoko ia ko e fuʻu toafa Laumouka. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa Laumouka. ʻOku ne taki au he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono toafa pē. Maʻu e kiʻi talanoa, kiʻi talanoa, Tuʻi Haʻapatai naʻa ne folau mo e kiʻi tokoua ki he taina ko Paea, ʻo hoko mai ha meʻa ke fai ʻa e fakangāue mo tokoni ki he siasi. ʻA e foki mai pē ki ʻapi mo e hoko ko ia, folau ai ki ʻAositelēlia. ʻEne foki mai mo e meʻa ifi ko eni ʻoku ngāueʻaki he siasi ʻi he ʻaho ni. Ko e nāunau ia ʻo Leveleva Māfana. Ko e nāunau ia ʻo e kaumeʻa naʻe ʻosi teuteuʻi ki hono fatongia. ʻUhinga ʻoku ʻi ai e meʻa ifi ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai, naʻa ne hoko ke teuteuʻi ʻa Saione ʻi hono ngaahi maama kelesi. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ko e tala ko ē pē ʻe ʻikai. ʻE ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe ʻoku ma feohi, ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ko e tangata pē naʻe pou talēniti, mahalo pē naʻe maʻu pē mei he Tupou ʻa ʻene potoʻi he ifi mo manako he ifi. He ko e kosi tupu, ko e kosi ʻo Tupou. Naʻe ʻikai manako ia ke nofo noa ia. Naʻe ʻikai manako ia ke fai ha meʻa ʻoku taʻeʻaonga. Naʻa ne fai pē hono fatongia, naʻa ne teuteuʻi pē ia ke feʻunga pea mo e fatongia ʻoku vahe ki ai. ʻO ne pehē mai ʻa e veesi, ʻoku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei heni. ʻA e meʻangāue ia ʻe he ngaahi kautaha kehekehe, pea mo e ngaahi kautaha tokina. ʻOku ʻikai ke kumi ʻaki ha nāunau ke moʻui ai ha loto fale. Naʻe ʻikai meʻangāue ia ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ka ko e nāunau ia ʻo ha tokotaha kuo teuteu ke fai ha tokoni ʻi ha taimi pē, ʻi ha ʻaho, ʻi ha pō. Ka ko e tokotaha ko e leʻoleʻo māfana. Ko e pale ia ʻo e lakanga mo e ngāue ʻoku falala ki ai. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fai pē ʻo lauikuonga. Naʻe fakapapauʻi pē ʻe Tuʻi Kalafataʻi Veipuneia ʻa hono ʻeiki ʻo hono leve māfana. ʻA hono ʻeiki ko hono ʻOtua, ko hono tokotaha ia ʻoku falala ki ai, ʻikai manavahē ia ʻi ha taimi. Taimi kotoa pē ʻoku ʻilonga ai ʻa Kalafataʻi ʻi he talitali ʻo e kosipeli, ko e kiʻi taimi fakafiefia ia ki he pekia. Fai ai ʻene vahevahe, fai ai ʻene talanoa, ka hili fai ai pē mo ʻene pāpā ʻe he. He ko e tokotaha naʻe fofonga mo e fiefia ʻi he taimi kotoa pē. Ko e pekia eni ʻa Siosiua Tuʻi Kalafataʻi Veikune. Ka kuo ne lava fakatahatahaʻi ʻa hono fale. Kamata pē mei Nauma. ʻIa fai mai, fakamatala ʻa e faifekau ʻo e vaʻinga ngāue, Faifekau Taniela Tamoua. Naʻe ului foʻou mai ʻa ʻIlisapesi Veikune. ʻI heʻene kau he taliui Sepitema ʻo e taʻu ni, ʻa e Saame 18. ʻOku ou ʻaloʻofaʻia ki he ʻAfiona, ko hoku mālōlō ko Sihova, ko hoku moʻunga Sihova, ko ʻeku kolo, ko hoku haoʻanga, ko hoku ʻOtua, ko hoku makatuʻu ia. ʻA ia ʻoku fai ki ai ʻeku hūfanga, ko ʻeku pā, mo hoku niku fakamoʻui, ko hoku fuʻu taua ia. ʻIlisapesi. Fakamānau, Siaosi Lepa. Ko e toka eni ʻa e leuleu māfana. Leuleu māfana naʻe falala ki ai ʻa e siasi, pea falala ki ai ʻa e fonua. Pea ko ia naʻa ne fai ʻa e fatongia ʻo e fāmili. Ko e leuleu māfana ia. Ka naʻa ne ʻilo ia ko Sīsū ʻa hono leuleu māfana. Ko ia ʻa e tokotaha te ne fai hotau tokoni ʻi he taimi kotoa. Naʻe meaʻi pē ʻe Kalafataʻi ia kuo kakato hono fatongia. Naʻe ʻikai toe taimi. Naʻe ʻikai toe tatali. Ka kuo ne feʻunga mo taau ke foki ʻa e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Siʻi kāinga ʻosi ʻa e fononga ki he langi. Fai pē hoʻomou fatongia, ʻoua, ʻoua naʻa mou pehē mai. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ki langi, ki he ʻapi ʻo e Tamai. Toka Siosiua Tuʻi Kalafataʻi Veikune ʻi he nonga mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. 624 ʻo e himi, 624, pea ke tau himi. Siʻi kāinga ʻosi ʻa e fononga ki he langi. Fai pē hoʻomou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Taki ʻo Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ki he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala ka tau ki monū. Kae ʻaloʻalo ai pē te mau lave pē ki ai. Ke mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi Taʻehāmai. Tapu mo e Fale Tapu ʻo Tonga Huafa, mai mo e Maʻamaʻa ʻo e Uilo, ʻa mo e ʻOtu. Ko e tau fakafeangai māʻoniʻoni, ko e tau fakatuʻamelie, ʻa e ʻitāniti ʻo e ʻOtua Taʻengata. Tulou, tau fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuʻihaʻa. Tama taʻahine ko Pauʻu, Uluhakaua mo e Kaokaoa, ko e Kololo Hau. Tapu Siafu, Lotufano, Lotualutuka, Lotupou, Mamaʻo. Fakatapu atu Mamoa. Tapu atu au. Maʻatautonu. Fakatapu eni ki he Palesiteni, Siasi Tonga, Tapu. Tapu kāpui. Kae tuku ke fakahelu atu ē. Fakafaifisi ʻo ha tūkua ʻo e tamaʻi ʻo ʻEiki. ʻA e ongoa, ʻa e ongoa. Ko e lelei ʻo tusia ʻa e tau kai ē. Mālō ʻi he tangata malanga ʻo e ʻaho. Malele māfana, ʻo feauloto, ʻe nau ʻa ma lakatai, ʻo muʻa, fale ʻo tau kakeau. Tulou atu, ʻa e Princess Tavalu, ʻa Vala ki Tano, ʻa Toʻo Mea, ʻo Fituna, ʻo kātoa, ʻo kato kātoa, ʻo fakamata, ʻo langi taitai. Pea ʻoku ʻi ai e ʻotusia, ʻa e ʻaho ni, ʻa e mo e fā ʻo e ʻotusia, ʻa ki ho loto nofo, ʻoku tala ki fale ʻa maʻu. Tā ʻoku ta kei lau kau ke te lau. ʻA ta kui lau. Tā le ko maki, ʻoku vaivai. Ko ngā pē, Saame, fakaʻeiki. Mo e vaivai ʻo ko vai. ʻAi ko Princess. Mo tō ka pea. Tau. Fakapapau. Ko fakalalo. Ko fakalalo. Ne fai ʻo Naloni ʻe ʻOtusia. ʻIa ia ʻa e tama ʻi ʻEiki. Hangē ʻa e talanoa ʻaki ʻo e hala lilika. ʻO ka mana mau ʻaho ē. ʻO pāpani, ʻo lele ʻaki. ʻO lele māfana. ʻI kelekele ʻo māfana. ʻO mālō kai. Meʻa mai. ʻE toe lele mai hoʻo motuʻa Misa. ʻO fatongia. ʻI uaua ʻo mai te ē. Ko e ʻuhinga, mai mua pili ʻe sāsā ʻo ngāue ʻa Sikosa ʻia Sipikune. ʻE ʻilo, ʻa toa ʻe ʻalu. Ina ʻe makolo. Ko e meʻa mai, ʻa mai, ʻa ʻeni ko Luki Pau, mo ka kato. ʻO Sihova, ʻo tau nini. Kai ko Sihova. Tulou atu. ʻOku ou hoko mai atu, ʻi he ʻaho kakai. Kau ma fā mo ʻOtusia. Telia, tō mamaʻo e fakahelu. ʻO mau fakahea, ʻi ha meʻa ʻoku. Tulou atu. ʻOku ke pāmoho pē, fakalaha. ʻOku fai ai e tala ʻo e Siu. ʻO e lifu. ʻO e lifu. ʻO e lifu. Meʻa ʻo ʻEisia. Tuʻu na fakatau. Ma, ʻo Kamelia, fai e fele. Au, tuʻu ʻo ma e fakatau. Ua oso oso. Sole ua pangai, talai. ʻO ʻafa pisi. ʻO meʻa ʻe tahi ni ʻo sole ʻo pangai. ʻOku ʻi ai ha toe tuku ʻa mamaʻo. ʻE lele ʻo mamaʻo. Tuku e fakamanatu mei he ʻEiki. Mani ki talanoa tahi. Ua. ʻAi kai ia. Nōpele ua ia. ʻE ui mau pē. Au ki pupuni mei ko e kuku au. Talanoa ia tuku hara pakai. Ia fitu. Ko e lilo e tangata fakataʻanga ko Arthur Webb. Ko e ngaahi taʻanga ʻi he tohi a Men ko Kōsisi. ʻE taki e talanoa, ko e ke laveʻi ia ko e kai, ko e tuku lalo. Laveʻi pē au e talanoa. Lau siʻi talanoa, e talanoa, e kole, kole ko e ko ia ki taka Sīsū. Jesus, help me. I'm gonna die. Naʻe tui ʻa Pita. Taʻe ke saleti, ko e taʻe tui ʻo, ko e taʻe. ʻAho ni ki ha pakai, ko e tangata ko ē, ko e leʻo maʻa, ko e leʻo fakaua, amen, ko Kōsisi. Ko e meʻa ʻe kāinga, ko e. Lau ni fuku, ngoni pē ko ua, ka ko e tuku noa mai. Lau e fononga, hangē ko e koloa e kosipeli ʻa ko ē. ʻAho ni. Ko e hoe, meʻa lea, vai fakaʻaiki, vai. Salu pea te kalele a kama. E tangata pehē ni, meʻa e tahi, i sesi e sa. Ila kana, tolu, ua, ua, lea. Amen. ʻO Sīsū. ʻOku fai e lea kama. Ka mau lea mai. E fai e salu e ke. Tangata taʻahine, e langi ko te au e fitu uta. Toka ai, e papa ʻi hau. Ko e lea ko taku, no, papa ai. Tala, tangata. Ia pakai, fakaʻosi, ulo e peta. Ko fatu ua. Ko ua pē. Ia fitu. Ia meʻa fitu ia. Tala pē meʻa fitu ia. Tala pē meʻa. ʻAi, ʻai. Tala lea. Ko e ua, ʻa e ʻoku ʻEiki, ko e tala ʻOtua, ʻaho ni ē, ʻoku pehē ni, ʻaho lāngilangi pē ni pē ʻa e taʻahine. Tuku ke tangata fanaka, amen, ko Sīsū, ʻene fanaka e tangata. Taʻahine. ʻAho ni, ia pakai. Tala, ʻe, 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 Saame, ʻa e meʻa ʻe taʻahine. ʻE tokoni ki ai, tapa pea, taʻahine. Toka, ʻi noa ʻa e ʻOtua. Nama, ʻi te kā. ʻAi, ko e fakaʻosi. ʻAve. Band, at the front! Slow march! ʻOku ke hū lalo tamasiʻi ke ʻasi. Tutuʻu ange. 474 himi, mou meʻa ke tau hiva. FB 1. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinanga, ʻoiauē ʻofa. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamaʻo. ʻOku ne tuʻu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui, ʻoku ʻamate kitautolu. Te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ʻo houhau, totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. ʻOua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ʻi he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi ʻEiki e ngaahi meʻa fufua ʻo homau loto. Ka ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe, mau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, fakaʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, te ka tui ha taha ki ai, te ne moʻui neongo ʻene pekia. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakatau folofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu ʻi he he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio, pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ʻa mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻO pehē, ʻomi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai ʻEiki, ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai ia, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo loto ʻa e ʻEiki ʻo ʻaloʻofa taʻengata, ʻāpitanga ni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tuʻu mai mei hena, Sana. Ko Saiasi Hamuta. Mālō. E fānau. ʻIkai ke kakato. Ka toʻo kongokonga. Ko au. Ko au ē, ko tuʻu ko ē. He ko e fuʻu meʻa ʻe vilovilo. Thank you. Haʻu tuʻu hē ke ta ʻasi ta. ʻAsi mai mo fuʻu kolouse ko. It's okay. Ta fili ai pē. ʻAi mai ke ʻasi mo fuʻu. ʻO ia. ʻAi ē pē ke fonu memory. Lava. ʻO ʻai kiʻi putu ko ē ʻi loto Haʻapai, ko ʻetau ʻalu eni ke ʻalu ʻai ʻo meʻa ko ē. ʻE ko eni ko ē. Ē? Te tau pē ke tuku tatali ke lava eni. Hello. ʻIo, ʻosi. Well, I'll call you for tomorrow. Okay? What time? When everything is ready there tonight, te mau mahino ke ta. Okay? Mālō. Mālō. ʻIo. ʻIo. Mālō. ʻIo. Mālō. ʻAi kātaki ke lahi. ʻIo. Sepa, ʻa ka pea, siale mo Thank you.